Tua hi kavohcha va. Kavohcha va nan vetsah u nge. Tua hi an ka kapeh ding hin. Vohcha va ho bang khat lona an hon tho hin. Tua hin changvai toh nat kahal uva ta kapeh jeng jiu hi. Ni kavah u hin jile, alen chu pa. Aiya. Kahin joh diu hin. Adei ho ki contact thei u hi tua hi tunga val tan tin. Kilong chop ding. Tua ama kipubut lou tas. Hoitun veuvin, hoitun veuvin. Adei u hinam, lunglhai nam, kavohcha va ahi. Changvai toh. An na kavah ahi. Sa tui a tui ni. Aicha, phat na pha. Nou nei dam kitia ching doh ta hi kiva ta. Vai lang anan vetsah e. An neh veuvin. Hiche kihinpi ahin. Avel. Lai hon lei, ken sah te hon lei. Anom. Chila sekmai vo hi. Sekmai a kona pu. Ama hi, yau behseh lou. Hung hoi doh be mai. Tuku dah gi. Adu du ni, adu lou lou ni ha. Tama ka kelcha va u nan vetsah uving kate. Li lang nga lang kavah u hi a, masanga chu tabang ala ni toh pi khat kana joh u tai, 13,000 a. Chu ka kelcha hin tin, chule hon lei neo khat kabol kit u. Lai kolbu. An kam. Changmai. Hon lei neo khat kabol u. My YouTube channel. Che changkha. Changkha ga. Mainou, mailit ti dam, mainou ti dam. Nou hitai. Che mai che ji. Tamai hon a tui a tui. Van. Chan chu tante.